Oye, Vegeta, ¿le avisaste a los chiquitos que nos vamos a ir al torneo del poder y que ellos se harán cargo del canal? Sí, Kakaroto, ya les dije. Ya váyanse, nosotros cuidamos el canal. Y cuidado con el monstruo, adiosito. Adiós, insectos. ¡Sí! ¡Por fin volvimos a como éramos antes! ¡Qué emoción! Pero, Kakaroto, ¿no escuchaste algo de un monstruo? Sí, pero no le hagas caso, debe ser algo que inventaron. Tal vez fue Gohan. Pero yo estoy aquí, culeros. Ay, Kakaroto, hay que ir a ver. Vamos a ver. Hola. ¡Ay, corran, insectos! ¡Ah! Señor Piccolo, ayúdame.